Hnub no ces no zaub npua tas lawm na, ces kuv coj kuv ob tug me nyuam no peb tuaj mus txiav ob peb yag kav tsawb coj los no yuav coj los hau pub npua. Ces peb twb tuaj mus yuav txog ces no nej nrog kuv peb mus saib seb peb yuav mus txiav li cas es thiaj li laib coj los hau pub npua. Kuv ces khwv khwv cuag li ces no niaj hnub uas mus txiav kav tsawb los yog mus khawb qos deb zaub npua tej coj los pub npua xwb ces no hnub no peb thiaj rov qab tuaj mus txiav kav tsawb puag pem no. Yug npua ces tsis tau so khwv khwv cuag li no. Khwv khwv tsis tau so los no ho tsis pom laib nqaij noj thiab. Lam yug kom uas no tau noob nkaus nkaus xwb li. No ces peb tuaj txog rau ntawm no kuv cov tsawb no lawm. Peb tuaj txog ntawm no ces ntsia seb tsob twg muaj zoo txiav ces yuav mus txiav coj los mus hau pub npua. Tsob twg los zoo li tsob thiab xwb, tsis pom qab yuav mus txiav tsob twg li. Kuv tus me tub, nws luaj li no lawm, nws tuaj mus pab kuv txiav tsawb ces zaum no nws tab tom txiav. Txiav kom ti ti hauv hauv paus, txiav ti ti hauv hauv paus kom vaum, txhob txiav tus me, seb nws ho yuav txiav li cas thiaj li yuav vau. Vim hais tias hnub no ces kuv tus txiv tsis khoom los pab kuv ces kuv thiaj li coj kuv ob tug me nyuam no mus pab kuv txiav. Nej sim ntsia seb nws yuav ntov ntev npaum li cas mam li vau na. Kuv ob tug me nyuam no yog me nyuam tub tab sis kuv hwb hwb thiab kuv cem cem ces kuv niaj hnub txib nrog kuv mus no ua nra xwb ces nws yeej paub paub pab yus lawm, tsuas yog hais tias nws tsis tau muaj zog xwb. Ces zaum no niag muab txiav vau lawm na, muab txiav vau lawm ces ntsia seb nws ho yuav txiav li cas. Txiav mus puag nram na. Zaum no ib yam ko ces mus txiav kiag cov nplooj pov tseg nrad xwb. Txiav kiag nram cov nplooj, txiav ntawm ko ko mus. Txiav ntawm ko ces ib ntsis neb cab ko mus. Ces zaum no muab txiav ib yam li no ces ib pliag saum no kuv mam li no muab thais coj los cab. Zaum no ces kuv twb txiav laib lawm, peb twb txiav laib ces zaum no kuv ob tug me nyuam no peb twb yuav cab mus, sim ntsia seb nkawd puas muaj zog nrog kuv cab mus na. Cab mus, tus nrad yog tus tij ces nws cab tus loj zog, tus no ces yog tus kwv ces nws cab tus me zog. Tab hnyav hnyav thiab ho nkawd kaum rub rub cuag li thiab. Kuv ces kuv tsis muaj neeg pab kuv ces kuv tsis pub nkawd so kiag li na. Ces zaum no kuv ho yuav mus ev kuv kawm kuv txiav laib ib khib rau ntawm no thiab. Ib khib ib yam li no, ces kuv ho yuav mus ev. Kuv mus ev ces peb mam li mus tsev na, sab sab thiab hnyav hnyav kawg li. Tab sis muaj tsiaj ces tsis laib so li os, niaj hnub hais tias mus khwv tas li tas li nkaus xwb. Li no ces peb mus tsev lawm, peb mus tsev lawm ces hnyav hnyav cuag li. Kuv me tub cab cab twb tsis tau, tab sis tseem muaj neeg pab kuv ces kuv twb tsis pub uas no nkawd yuav so kiag li. Kuv yees lem nkawd nrog kuv mus no ua nra hnyav hnyav ib yam li no.